Сабибонтӕй фӕстӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, уыимӕ ма сӕ зонгӕ кӕнын ирон ӕвзаджы фысджыты сфӕлдыстадимӕ. Ахӕм нысанимӕ ныр къорд азты дӕргъы арӕзт цӕуы республикон ӕркаст Иры фидӕн. Архайынц республикӕйы ӕппӕт районты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Мадзал бабастой ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонимӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой зындгонд фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ зарджытӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын, стӕй уӕд ирон литературӕмӕ, ирон культурӕмӕ, ирон ӕгъдаумӕ, уымӕн ӕмӕ ма сӕм бакӕсӕм райдайӕнӕй кӕронмӕ сывӕллӕттӕн се ддаг бакаст дӕр ирон рӕсугъд аив дарӕсы нӕ, уӕдӕ сӕ къахайст дӕр, уӕдӕ уыцы ирон ныхас. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттимӕ афтӕ куы кусиккой нӕ рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ иууылдӕр, уӕд рӕвдауӕндон уый ахӕм бынат, ӕмӕ сывӕллон цӕуыл фӕцалх уа, цас дзы фылдӕр сӕвӕрӕм хуыздӕр миниуджытӕ, ирондзинадмӕ йын уарзондзинад куы сывзӕрын кӕнӕм йӕ зӕрдӕйы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр скъоламӕ куы ацӕуа, уӕд иронау дӕр дзурдзӕн, ирон культурӕйыл дӕр ӕнувыд уыдзӕнис ӕмӕ афтӕ нӕ къухы бафтдзӕнис бирӕ цыдӕртӕ. Йой тыххӕй аразӕм ӕрвылаз ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр дзурой ирон ӕвзагыл.